Икки сырыбын ылдыбын. Рома Жирковтун биһиги bir класска көрөмеппит. Этиенне ыллы олорор этибит. Кассарсы да айы Рома жевер кирен биһиги осколага барарбыт. Арат утуя хыдар буллакна оғыннаран таңмарбын кетehen. Куру биги хайдербыт. Оннук онус кылаһы битерияктиге дылы осколалы бирги аргыстахан. Осколаттан бирги аргыстахан диебити эркелербит. О курдугога аспата астага ди. Ке мен кинилерге тақсыр етим. Кинилер балған олар олар ете. Экзотика. Эхете моджа роман оғын нигер оларан кеңінайын туғыра туайыр ете. Орома түріс сөпсөбет ете. Мен бұла диктирген хәңәрен істер етім. Моджа роман чүркі ағытық күджаға әті. Уатта харибетерәне қамандыр ете. Түйе барты оржан мәтәл. Жигнақ жүруй. Ете. Жүхіні бұдыты өксігілі өліксегі марыныр. Кінілер өліғінен аймақтылыр әбіт. Жабихир омылын балағанға үрөннік оңырыр бұд. Оғыжан бейбіт, әйгебітігер әлбаға кәпсетер бейт, епсетер бейт. Оннықтан фанар оңырыр әтебет. Төхінен әлбақ батареялақта қараңға ұрақтығар фанары оңыр бұк күннүр әті, оғағас үйіргіте күйеті ол болыр әті. Саас сайын күхін мотоциклын үйдер бет, аластарынан, трасынан, рокердан аққан берер әті бет. Шлем бұғы, үрі көтүй бұғы, астанарды болар әті беті, мотоцикл бұтын. Рома бейті бұға тағай бол әті, әнегінен гейр аннер әті бет, осколыға тиен ұштанға аннер әті бет. Четігіддік оға аспыт, умнулуатты күдді әчүйдік аспыты. Арыт гиддеме бәйбе яға көміліғін тағаржаттан мускиллері бет, мас-мастыр бет, қар күрджер бет, соғылдан оттыққа келбет мағайр бәтет бет. Оға аскос қолаға хуботунник тем бар әті. Онына жа оқтыбыт дейттері дұружбанан әрбәтен күннүрді болар әті бет. Чуққалары қайытан, келейін хүгенен қардағастан, үйрі көтөп аға болар бұт. Оны кіргіттар бұт, сағаннан, умнулуға хуботунниктар. Білігінде кеге наға астықтық меннегестік ханыр ебет. Бегені добакка гросмейстerdері еппет, учутолы өреппеті. Акыла аспыт халай ачыта Николай Николаевич Кычкин. Эте. Урома опар еделемете. Мен учуталбын кітті кәпсеттен уромаға амбастықы кетек. Масынатын атқылы әргер көміліген тұрабын. Онтан ала урома түхілі ағалбақ масынаны уларып бұтын, аяға бұтын айбыт таңара бейеті білен тұддаға. Жамасынаны білерді, оңырорды, әңәрерді кейеді. Кәліғыларға мен ғосыровға дүпсінге кенелерге әлбақта қонбұтым. Оға асыды ханан ақталған оға олар бұт. Чайы, суарат сиси, мен ихан сирелете-херелете. Сарсырды хырдырдылы олар бұт. Оннук оғысағым бір кере бәле кейді. Оғысағым доғыры Рома болар. Мен Рома Жирковканан Юрилаза ағуына ғасылда қайбыт. Плот теніретін
ылыргаһананным бырыа философская ырыа. Олата оғруктаах, оңкуллаах киһини толкуйдатар ырыа, өлбөт үөстээх, өлбөт ырыа. Биһиги хакалар болууту оҥоча да диибит, эбетер олоңколоох хакалар буолар быппыһытынан болууту сир курдук, орто дойду курдук хамыахпытын эмиэ хөп. Бырыйыс коона кыран очонон үрдээх ыраагы көрөр ыраһанаалаах аянньы тустарын туһунан. Кини кустук септөңүнү араас-карааскалаах туогары керени, туогары тутууну оңостуун багарарын ыраһанааланан яаянныр даянныр. Олох тен аян түһүлээх тахсыылаах ырахана элбэх арыт куруссана аллара тардара да бар. Оттан аянныр симбир аянныр бырыга. Ону кытылтан тот байбыт дьон одуулаан көрөн тураллар. Онтон эбе үйөһөн устун оңочолоох аянньет устар достар. Эһиги хаятын талыйах кытытай. Кытылга турар тот киһи буолуу кытытайду. Тугура аяһатыыр кереғар дүкке тардыһар. Эбе өрүүс мора үйөһөнөн устар аянньет буолуу кытытайду. Нетол куйдааңыре. Аянньет ааспыт албыны көһөр көддүнү сотон дя. Баран иһэр. Быыры халгы хайда олох олоруокко хөбүйдиен өйдөбүллээх. Быыры камнык багарар киһини быыһыыр, араңачылыр, айылгылаах, аналлаах. Онон доҕорбор Ромага Юрила заатылларыгар урнаматыылыгар плот тен ырыаны кайдах тассарынан белэх уунабын. На маленьком плоту сквозь бури, дождь и грозы, взяв только сны и грезы и детскую мечту, я тихо уплыву. Лишь в дом проникнет полночь, чтоб рифмами наполнить мир, в котором я живу. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть, прежних ошибок груз. Но мой плод, свитый из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох. Я не от тех бегу, кто беды мне пророчит, им сытнее и проще на твердом берегу. Им не дано понять, что вдруг со мною стало, что вдаль меня позвала, успокоит, что меня. Ну и пусть будет нелегким мой путь, тянут ко дну боль и грусть,
прежних ошибок груз. Но мой плод свитый из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе не так уж плох. Нить прошлое порву, и дальше будь что будет, из монотонных будней я тихо уплыву на маленьком плоту. Лишь в дом проникнет полночь, мир новых красок полный я, быть может, обрету. Ну и пусть будет нелегкий мой путь, тянут ко дну и боль, и грусть, прежних ошибок груз. Но мой плод свитый из песен и слов, всем моим бедам назло, вовсе все не так уж плохо.